Bienvenue sur notre chaîne. Welcome to our channel. Hélène et Serge. Indique les endroits qu'il y a de l'autre côté. It's all the places that's on the other side. Très venteux. It's very windy. Alors, c'est ça. On prend une petite marche. En amoureux. Ouais, ce midi. C'est un bonus là, qu'on soit à Kamouraska cette année encore. Ouais. C'est un beau bonus. Un beau petit 4 jours, relax. On déguste. On devait avoir fini notre saison. Hein? Ouais. Mais j'ai fait une petite surprise à Hélène. C'est ça. Regarde, c'est encore tout en fleurs. Ouais. Elle s'est réveillée un matin et sur son iPad, elle avait une photo sur Messenger avec les de moi. Avec les dates. Avec les dates, c'est ça. De réserver. De réservation. La Rivière Ouelle. J'étais bien content. Il fait beau. Il annonçait 18, puis hein, il fait au moins 25. Ah ouais, on est super bien. Ouais. L'erreur est humaine, hein? On accepte les erreurs. Il y a un bon vent. Il y a un autre foyer sur le bord. Ça, c'est prévu. Bye bye. À plus. Hey, le feu est encore préparé. C'est-tu le fun? The fire is all prepared. That's fun. C'est-tu le fun, ça? Bon, on va regarder au loin que ça a l'air. We're gonna look around to see how it looks like. Nous avions rencontré Denis et Lise au camping et nous avions veillé au feu 2 soirs avec eux. On avait eu beaucoup de plaisir. We met Lise and Denis at the campground. We spent 2 nights with them at the fire and we had a lot of fun. Je vois mes premières étoiles. Ouais? Ouais. J'en vois une là-bas, puis il y en a au-dessus, là. Merci d'avoir regardé. S'il vous plaît, abonnez-vous et partagez. Thanks for watching. Please subscribe and share. Hélène et Serge. Like us. Aimez-nous sur Facebook.